Cagur. Tuh, cuci awak aja dulu dah. Ngeri-meriangin. Jangan begini. Mana sih itu laki? Kagak pulang-pulang mulu. Bang, lihat laki aja nggak? Laki yang mana? Cocok. Cocok yang mukanya kayak rinjing sembako. Ya, tadi sana ya. Tadi mah ke depan, jalan. Bener ya? Iya, jalan ke depan. Ngapain dah? Ya jalan ke depan. Wah, ramenya ada encang. Iya. Pada datang kali, Cang. Tumben loh. Iya nih, lagi nyari si cocok itu, kagak pulang-pulang. Lah, emang kemana dia? Tahu dah. Dari kapan nggak pulang? Neng, dari kapan dia nggak pulang? 3 hari, Cang. Lah, tadi bawa janda lagi, Neng. Eh, jangan dah. Mana belum makan, nyayur kagak ada duitnya ini, kagak pulang-pulang. Kaki mau ke depan dulu ya, kata si itu lagi ke depan. Iya ya dah. Bang, Ya, kok. lihat si cocok kagak? Lah, ayo mah kagak ngeliat kok. Kata si itu lagi ke depan. Ya coba dah, mau cari dah kali mah nemu. Oh, ya udah dah, makasih ya. Iya, Po. Semangat lagi. Mikir banget. Wah, itu dia tuh. Neng, Bang, udah ketemu, Neng. Belum nih, tuh. Mau nanya katanya jalan ke depan, di depan katanya kagak pada ada. Emang juga ke depan mah, jalan mah ke depan, Neng. Oh. Lah, di depan kagak pada ada sih, Jang. Nggak ada. Nggak ada. Kemana ya? Oh, nih. Nih, Jang, lihat apa kagak nih? Apa? Itu si cocok, saya tanya di depan nggak pada ada. Lah kan saya bilang jalan ke depan. Iya, di depan tadi udah saya tanya semuanya kagak ada. Lah emang orang mah jalan ke depan. Kalau jalan mundur mah undur-undur begitu. Nggak jadi. Aja. Buset, gua di sini.